Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Alléluia. Alléluia, Seigneur. Alléluia, Jésus. Ya Baba Ṛebbi ɛziz, ay Illu-nneɣ, ay agellid-nneɣ, am yiḍelli, am ass-a, am zekka, i lebda, ad k-neḥmed, a Sidi Ṛebbi, ad k-neckeṛ yal ass, Sidi Ṛebbi ɛziz. Kečč i d baba-tneɣ, kečč i d tadarayt-nneɣ, a Sidi Ṛebbi. Tuklaleḍ leḥmadi d ccekran. Xaṭer d kečč, a Sidi Ṛebbi, i d-yusan ar ɣur-neɣ. Kečč i d-yerzan s ulawen-nneɣ. Kečč i ɣ-d-yessawlen, kečč i ɣ-d-iheggan. Leḥmala, leḥmala n mmi-k ɛzizen. I swayes i ɣ-d-tefdiḍ. I swayes i ɣ-terriḍ d tarwa-k, i swayes i ɣ-terriḍ d tawacult-ik, i ɣ-terriḍ d iɛeggalen-ik. Ya Ṛebbi, a Ṛebbi n Abṛaham, a Ṛebbi n Isḥaq, a Ṛebbi n Yeɛqub. Ar ɣur-k kan ad d-nerfed ifassen-nneɣ, ar ɣur-k kan ad d-nerr tamuɣli-nneɣ. Ar ɣur-k kan, a Sidi Ṛebbi, ad neknu tajdid. Xaṭer a Sidi Ṛebbi, nekni d imednuben, nuklal ara, meɛna s ṛṛeḥma-k, s leḥmala-k, tefkiḍ-d izimer n leslak, tefkiḍ-d izimer swayes txellṣeḍ, swayes i ɣ-teɛfiḍ, swayes i ɣ-tsemḥeḍ, swayes i ɣ-tessardeḍ, swayes i ɣ-tessazedgeḍ, swayes i ɣ-tleqqmeḍ. Kini tanemmirt, a Sidi Ṛebbi. Imi nḥuss akk s wannect-agi, tbeddel tudert-nneɣ, tbeddel tamuɣli-nneɣ. Sidi Ṛebbi ɛziz, s lekmal, a Sidi Ṛebbi ɛziz. Ayen akk tebɣiḍ, a Sidi Ṛebbi, deg-neɣ. Aql-aɣ, a Sidi Ṛebbi, d ijeqduren-ik, d iqbucen-ik, ččareɣ s ṛṛeḥma-k. Ɛemreɣ s wawal-ik, a Sidi Ṛebbi. Mlek-aɣ, a Sidi Ṛebbi, s ṛṛuḥ-ik, ṛṛuḥ-ik lqudus. Iwakken netta kan a ɣ-iseddun, netta kan a ɣ-iwellhen di tikli-nneɣ n yal ass. Iwakken ur nettecceḍ ara. Iwakken ad ndum, ama d taggara, ama d tuɣalin-ik, ama d asmi ɣ-tejmaɛeḍ ar ɣur-k. Xaṭer tweɛdeḍ-aɣ ayen yelhan. Tweɛdeḍ-aɣ imukan ar ɣur-k deg yigenwan. Kini tanemmirt, a Sidi Ṛebbi, tanemmirt. A Lmasiḥ, a Yasuɛ. Tanemmirt a Baba Ṛebbi. Alléluia, nous te bénissons, nous te louons. Louons. Ṛebbi ɛziz, isem-ik a Baba Ṛebbi yella. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Amen, amen. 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 Sɛeddi akk lweqt la louange. I kečč lɛaḍima a Sidi Ssyadi, imkan ddudima ya Meksa lɛali. I kečč lɛaḍima a Sidi Ssyadi, imkan ddudima ya Meksa lɛali. K-nɛabed di tmezgida, i kečč leḥmadi, k-nernu di lqima-s mi k-nessali. K-nɛabed di tmezgida, i kečč leḥmadi, k-nernu di lqima-s mi k-nessali. Hali, haliluya, haliluya. Hali, haliluya, haliluya. Hali, haliluya, haliluya. Hali, haliluya, haliluya. D kečč i d I kečč lɛaḍima a Ssid n ssyadi, yid-k ad neddu dima ay ameksa lɛali. I kečč lɛaḍima a Ssid n ssyadi, yid-k ad neddu dima ay ameksa lɛali. Ad k-neɛbed di tmezgida i kečč leḥmadi, ad k-nernu di lqima-s mi k-nessali. Ad k-neɛbed di tmezgida i kečč leḥmadi, ad k-nernu di lqima-s mi k-nessali. Hali, haliluya, haliluya. Hali, haliluya, hali, haliluya, haliluya. Aql-iyi rziɣ ɣur-k, ar ɣur-k a baba-inu. S leḥmala-k tefkiḍ-d imsellek, ara yeɛfun ddnubat-inu. Rziɣ ɣur-k s ddnubat, tqubleḍ-iyi akken lliɣ. Iberdan-iw ččuren d tafat, mi yumneɣ s win d-tefkiḍ. Ay ẓriɣ ur tettdum tudert, m'ur qbileɣ Sidi Lmasiḥ. Ẓriɣ ur tettdum tudert, m'ur qbileɣ Sidi Lmasiḥ. Aql-iyi rziɣ ɣur-k, Lmumkinat tinna lula. S idammen mmi-k yuzzlen fell-i, ɣliɣ-n ɣur-k ttmeǧǧideɣ. A Baba Ṛebbi ɛfu-yi, leḥmala-k lmetl-is ur t-ssineɣ. Di ddunit neɣ di temẓi, mlaleɣ-d yes isem-ik ssneɣ. Tudert-iw tbeddel-tt maḍi, aql-iyi rziɣ ɣur-k, ar ɣur-k a Baba-inu. S leḥmala-k yeddin sella, ara yeɛfun ddnubat-inu. Tudert-inu i keččini, a Baba Ṛebbi ameɛzuz, Sidna Ɛisa temmuteḍ fell-i. Ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ s wannuz, di tmusni-k tesselmeḍ-iyi lemtul i d-teǧǧiḍ d leknuz. Ad dduɣ yes-sen di tikli, tudert-iw ad s-zwiɣ ammus. Ay aql-iyi rziɣ ɣur-k, ar ɣur-k a Baba-inu. S leḥmala-k yeddin sella, ara yeɛfun ddnubat-inu. Ay aql-iyi rziɣ ɣur-k, ar ɣur-k a Baba-inu. S leḥmala-k yeddin sella, ara yeɛfun ddnubat-inu. Ay aql-iyi rziɣ ɣur-k, ar ɣur-k a Baba-inu. S leḥmala-k yeddin sella, ara yeɛfun ddnubat-inu. Nini d ayen zedɣeɣ. Amen. Ini-as d ayen zedɣeɣ. Awal-ik d ttbut i teǧǧin lmut. Ttru. Awal-ik d ttbut. Yefren awal-ik. Ad k-neɛbed ṣṣbeḥ tameddit. Ayen yellan di ddunit. Am ṣṣbeḥ am tmeddit. Ad k-neɛbed am ṣṣbeḥ am tmeddit. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. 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 Amen, amen, amen. Alléluia. Gloire au Seigneur, gloire à Dieu. Amen. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Ah. Acu ara nexdem akken ass-a? Ẓriɣ ara Jean, neɣ ad nkemmel Jean. Normalement, Jean 8, mais 8, 12. Mais ma yella kra nniḍen, ma yella kra nniḍen i tebɣam, on va faire autrement. Karim. Voilà. Oui. Bɣiɣ ad xedmeɣ kan petit résumé kan, ɣef wayen d-hedreɣ ssmana-nni iɛeddan, axaṭer ur lliɣ ara. Ssmana-nni iɛeddan, nexdem-d tin akken anda i d-hḍer l'Ancien Testament, icar-d ɣef Lmasiḥ. Ouais. Ẓriɣ, prophétie waqil i d-ihḍer. Ih, ẓriɣ, ur lliɣ ara nekkini, ur sɛiɣ ara l'internet. Ini-as petit résumé. Yeshel ccɣel ajeǧǧig-a, mačči d ayen ad nɛiwed. Ad t-nceggeɛ, ad t-nceggeɛ. Karim, petit résumé kan, mačči neɣ ad d-awḍeḍ, xaṭi ur d-nniɣ ara akken. Ur tezmireḍ ara, c'est pas, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ résumé. Non, ur tezmireḍ ara. D les versets anga dinna i d-yexdem akk Dda Meẓyan. Ad t-nceggeɛ. Ad t-nceggeɛ. Ad t-nceggeɛ a Dda Meẓyan, ad truḥ ar YouTube, ad tesmeḥ l'émission-nni complet, c'est tout. Eh, mais lḥal tura akka ad tɣer. Eh, mais ad tsel en même temps, ad tvérifier. Eh, là, sur YouTube, ur truḥ ara, enregistré. Donc, ɣas yerrati yiwen lḥaǧa, yezmer ad yuɣal azekka-nni kan, déjà, sur place, yezmer ad s-yesmeḥ. D ṣṣeḥ. Karim, ṣaḥ. Akkagi, ayen akka d-nehder akkagi, ad teslem. Ok? Donc, uɣal ar YouTube, c'est tout. D'accord, oui. Ok. Yerbeḥ. Rebbi ad ken-ibarek. Ibarek Rebbi. Tura, lukan c'est un sujet à part, ad nexdem résumé, balak, mais les prophéties, ilaq ad teɣreḍ, c'est tout. Donc, c'est pas, mačči d ayen i d-nenna nekni, neɣ s tiḥerci-nneɣ, mais c'est leqraya kan i d-neɣra. Les prophéties, les miracles. Ouais. Moi, c'est pas dans les miracles, oui. Amen. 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 Voilà. Ad tuɣal kan ar YouTube, tin n ubrid iɛeddan, ad tesleḍ, c'est tout. Voilà. Ass-agi, donc, ad nkemmel tihi, anat Jean. Ad tt-nkemmel. Ur d-heggaɣ ara la Bible kabyle-inu, ad tcuf kan tura ad tt-id-nadiɣ. Acu n, akken d-niweḍ? 8. 8, normalement, à partir de 12. 12 arma d 20. Lmasiḥ, tafat n ddunit. Voilà. Normalement, 12. Eh, oui, oui, c'est vrai. Ouais. C'est vrai, c'est vrai. Tafat n ddunit. Akka? Exact. 8, 12. Ad tzemreḍ ad t-id-teɣreḍ a Zeddiga? Ad ɛerḍeɣ a Karim. Ɛreḍ, ɛreḍ, ɛreḍ. S yisem n Lmasiḥ ad ldint wallen-iw ad waliɣ ad d-ɣreɣ ayɣer xaṭi. Amin, amin, amin. Neɣ muc ad t-id-ɣreɣ nekkini, ma ur s-nesɛi nwaḍer-is. Mačči, xaṭer nwaḍer-iw, neɣ akka ḥad xedmeɣ nwaḍer de près, ixdem-iyi-d de loin. Ad waliɣ akka s yisem n Lmasiḥ. Amin. Dagi, Yasuɛ ihedder-asen-d daɣen, yenna-yasen-d: "Nekk d tafat n ddunit. Win ara iyi-tebɛen, ur ileḥḥu ara di ṭṭlam. Lameɛna ad yesɛu tafat n ddunit." Ɣef wayagi, Ifariziyen nnan-as: "Tettcehhideḍ ɣef yiman-ik, cchada-k ur tṣeḥḥa ara." Yasuɛ inṭeq, inna-yasen: "Ttcehhideɣ-d ɣef yiman-iw, cchada-w, axaṭer ẓriɣ ansi i d-kkiɣ, anda i ttedduɣ, lameɛna kenwi ur teẓrim ara ansi d-kkiɣ wala s anda i ttedduɣ. Kenwi tettḥasabem s lɛeqliya n wemdan, nekk ur ttḥasabeɣ yiwen, axaṭer ɣas ad ḥasbeɣ yiwen, lḥisab-iw iṣeḥḥa, axaṭer mačči lliɣ weḥd-i, lliɣ nekk, illa ubaba i yi-d-iceggɛen. Ula d imceggɛen, ula di ccariɛa-nwen yura belli cchada n sin tṣeḥḥa. Nekk ttcehhideɣ ɣef yiman-iw, baba yettcehhid-d. Baba i yi-d-iceggɛen yettcehhid-d daɣen fell-i. Nnan-as: "Anida-t baba-k?" Yasuɛ yenna-yasen: "Ur tessinem ara, ur yi-tessinem ara, ur tessinem ara baba. Lemmer i yi-tessinem, ad tissinem ula d baba." Yasuɛ yenna-d lehdur-agi mi yella yesselmad di lǧameɛ iqedsen, zdat di lǧameɛ iqedsen, zdat n tzeqqa n ugerruj. Yiwen ur t-iṭṭif, axaṭer mazal i d-teḥder tsaɛet-is. Inna-yasen daɣen: "Nekk ad ruḥeɣ, ad tnadim fell-i, lameɛna ad temmtem di ddnubat-nwen. Ur tezmirem ara ad truḥem s anda ara ruḥeɣ nekkini. Ur tezmirem ara ad truḥem s anda ara ruḥeɣ nekkini." D aya a Karim? D ayen a Karim? Tenniḍ-iyi-d ben. Oui. Amikru, amikru a Karim. A Karim. Karim. Amikru, tatut i tettu. Oui. Ouais, c'est bon. Oui, d acu yebɣiḍ a Jeǧǧig? Juste un point. À chaque fois, yal yiwen iruḥen ad d-yenṭeq a Karim, a Karim. Sawal ara Karim, hḍer tura tfuk, aql-aɣ gar-aneɣ, d'accord? Tixer akk i usiwel-agi a Karim, neɣ wagi, neɣ wagi. D'accord? Non, non, il faut être fluide, il faut être, serrḥet, winna tagi. Ok? D'accord, a Sidi. Merci, Majid. Wala ɣara. Oui, vas-y, hḍer. Bɣiɣ ad iniɣ dagi, a Karim, dagi Yasuɛ Lmasiḥ ihḍer-d ɣef wid ur numin ara. Bien sûr, Ifariziyen ur uminen ara yis, ur t-qbilen ara, icehhed-d neɣ iqqim ur t-qbilen, ur qbilen awal-is, ur t-supportin ara yakk, bien sûr. Akkagi ula di ddunit, ula di ddunit ugin Ṛebbi, ugin Lmasiḥ, parce que netta la s-yeqqar, ma ur tuminem ara yis-i, ini-as, nekk s anga ruḥeɣ, kenwi ur tettruḥum ara, ma ur yi-tessinem ara, ur tessinem ara Baba, ass-agi d Lmasiḥ. Win ur nessin ara Lmasiḥ, ur yettqerrib ara ar Sidi Ṛebbi mebla Lmasiḥ. S Lmasiḥ kan i nezmer ad nqerreb ar Sidi Ṛebbi, même at ddunit. Ma ur uminen ara s Lmasiḥ, ur zmiren ad qerrben ar Sidi Ṛebbi, ur zmiren ara ad t-walin. Win ur neqbil ara mmi-s, ur yezmir ara ad iwali Sidi Ṛebbi, ad yili ar ɣur-s, neɣ ad iwreḍ tagelda-s igenwan, ma yella mačči ur yumin ara s mmi-s-nni i d-yefka. Dagi daɣen yenna-yas ad temmtem di ddnubat-nwen. Dagi, bien sûr, win ur numin ara s Lmasiḥ, win ur nefki ara tudert-is i Lmasiḥ, bien sûr, mazal-it d amednub. Di Lmasiḥ kan, ḥaca Lmasiḥ kan i yeɛfan ddnubat-nneɣ. Win yumnen s Lmasiḥ, yesɛa tudert n lebda, win yumnen s Lmasiḥ, ddnubat-is ttwaɛfan, win yumnen s Lmasiḥ, ad iwreḍ tagelda igenwan, d baba-s, bien sûr, yefka-yaneɣ-tt, yenna-k di Jean 14:6, yenna-k: "Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi." Bien sûr, ass-agi win ur numin ara s Lmasiḥ, ur yezmir ara ad yili ɣer baba-s yellan deg igenwan. Mebla Lmasiḥ, ur yezmir ad yezger yiwen ar Sidi Ṛebbi. S Lmasiḥ kan i nezmer. Wid ur numin ara, bien sûr, Ifariziyen-agi ur numin ara, ugin ama ad t-qeblen neɣ ad tcehhideḍ ɣef yiman-ik, ccahada-k ur tṣeḥḥa ara, netta yeẓra d acu i yellan. Bien sûr, c'est normal ur qebblen ara ccahada-s, parce que ur uminen ara yis, ur qbilen ara akk acu d-iqqar akk. D ayagi a Karim, ma yella kra d-yerra Sidi Ṛebbi deg wul-iw daɣen, ad d-rnuɣ a Karim, Ṛebbi ad ken-ibarek, ad d-hedren daɣen i wiyaḍ. Amin. Ad kem-ibarek. Amin. Amin, amin. Nekkini, a xuya Karim, mmektaɣ-d kan yiwet n kra n tseddarin akkenni, hedṛent fell-asent, à un moment de ça, di jeudi. Normalement, di Jean, xaṭer muggaɣ-t-id akka lina, anda akken i s-yenna Lmasiḥ, ulac wa d-iruḥen ar ɣur-i, ma mačči d baba i t-id-isqarben, i t-id-ifkan, i t-id-iheggan. Bon, ma twalaḍ, isem-is, taqcict-nni, d tazzayrit, mais twalaḍ thedder, tettparticipi tout le temps, thedder le français bien. Safi, teqqar amek dagi, Ṛebbi, safi, yella win ad d-yawi, yella win ur d-yettawi ara. Safi, d Ṛebbi i ixeddmen akk ccɣel-agi. Ma win i iqbel ad t-id-yawi ad yissin Lmasiḥ, win ur iqbil ara ur t-id-yettawi ara. Il y a un petit débat dinna. Or que nekkni neẓra, bɣiɣ imir ad d-neṭqeɣ, meɛna wa taṛumit nekkini, smaɣ ad d-hedṛeɣ s tṛumit puisque d kunwi, y a pas de problème. Ala kemmleɣ-d kan s teqbaylit. Ha, alors, neẓra belli Lmasiḥ d la parole, la parole de Dieu. Oui. U la parole de Dieu, d l'Ancien Testament, nitni i yellan gar ifassen-nsen, d tin i d la parole. Ma yukan ɣer fehmen la parole, ad ɛeqlen belli Lmasiḥ, ifag d-ihḍer, waḍ les versets-nni akk i d-wwiḍ ad d-ameẓyan akk le mercredi passé, la plupart akk, même l'histoire n winat, n Joseph, l'histoire n Yusef, typiquement, kulli ad twaliḍ d Lmasiḥ akk, d Lmasiḥ, direct, d Jésus. Ouais. Oui. Il est, wala isem-is, Yusef, d yiwen i iḥemmel akk baba-s aṭas, aṭas seg, parmi arraw-is akk, d Yusef akk i iḥemmel. Lmasiḥ d mmi-s n Sidi Ṛebbi, bon, ad d-nini d gma-tneɣ, mais d netta i iḥemmel akk Sidi Ṛebbi fell-aneɣ, parce que netta yeṣfa, zeddig, par rapport fell-aɣ. Nekkni d arraw, même nekkni d arraw-is. Isem-is Yusef, wi t-izzenzen, isem-is, i Imaṣriyen. D xuya-s, isem-is, Juda. Juda. Juda, Juda, xuya-s isem-is Juda. Oui. Yenna-yas acu yellan ma nenɣa-t urkelli, ad nessimes zeɛma iceṭṭiḍen-is, ad s-ten-nawi i baba urkelli tout, ad nekker kan ad t-nezzenz. Zzenzen-t s la même somme s wayes yenza Lmasiḥ, yerna pardon, dagi ad k-id-ḥebseɣ. C'est vrai que yella le verset d-udrem abrid iɛeddan, ur cfiɣ ara d ameẓyan. Oui. 30 pièces d'argent, mais lawan-nni anda i t-zzenzen i Lismaɛilit, mačči d annect-a. D'accord. Yusef. Mačči d ssuma-nni. Mačči d ssuma-nni. Bon, mais J'ai vérifié exprès pour voir est-ce que c'est la même chose, quoi. J'ai déjà vérifié. Oui. Bon, l'essentiel, bon, voilà, d Juda i yezzenzen, D Juda i t-yezzenzen. Ouais. D Lmasiḥ kif kif d Juda. Aṭas, aṭas leḥwayeǧ, akken i k-qqaren, ma yekil-d Sidi Ṛebbi allen di l'Ancien Testament, kif kif, d le Nouveau, isem-is, di le Nouveau charnel, ad d-nini di l'Ancien spirituel, di lhedra, mais yettwafɛel di le Nouveau, di le Nouveau iban-d. Ouais. Yukan wigad, lɛulama-agi n ccariɛa neɣ les juifs en général, ma akken i sen-ihder akkenni, yukan i ssnen la parole de Dieu, d nettat ad ten-id-yawin, ad t-qebyen, ad d-asen ɣur-s, mačči d Sidi Ṛebbi ad t-iṭṭfen kan akka, ad ten-id-ijbed, ad ten-id-yawi, atah wagi d mmi, amnet yis. Bon, llan wigad ccɣel akka i tt-tfehmeḍ charnellement, mais spirituellement, la parole de l'Ancien Testament ad d-thedder urkelli, ayen yellan akk ad d-thedder ɣef Lmasiḥ. Yukan i t-fehmen s ṛṛuḥ, i fehmen l'Ancien Testament s l'esprit, d la parole-nni ad ten-id-yawin ad ɛeqlen belli la parole-nni atta tusa-d d lǧetta, tura d wagi ukud ad neddu, d wagi d amsellek-nneɣ, d wagi ad neḍfer. Ṣafi, d Sidi Ṛebbi i ten-id-iwwin. Là, c'est la parole de Dieu. D netta i ten-id-iwwin. Mais ur ixtar ara wagi yekkes wagi. Win ifehmen, yeɣra, ifhem la parole, yusa-d ar Lmasiḥ iqbel-it. Win ur nefhim ara la parole, as-qqaren akk, ini-as nekkini, ur teẓrim ara ansi d-usiɣ, neɣ mačči d keččini d mmi-s n Meryem akked Yusef, nessen baba-k akked yemma-k. Fehmen-t charnellement. Mais dagi, toujours, asen-d-ittɛawad, ata, bon, même les versets-agi akk i d-ɣra Jeǧǧiga tura, llan-d déjà, nekkini d tafat, nekk d lmelḥ n ddunit, nekkini d aɣrum i d-iṣubben seg yigenni, win ara yeččen seg-i, win ara yeswen idammen-iw, ad iḥyu i lebda. Ma aɣrum igenni, ččan-t imawlan-nneɣ, yella-d si tazwara, mais ur ẓrin ara le pain-nni, toujours daɣen, la manne-nni tmettel lǧetta n Lmasiḥ. Justement, la manne, abrid iɛeddan ur tt-id-nenni ara. Oui. Yella-d dinna, anda akken i d-ihḍer, tenna-as, nnan-as i lejdud-nneɣ ččan, yefka-yasen-d aɣrum seg yigenni, la manne. Yenna-as ččan-tt, ṣafi mačči d kečč i d amezwaru. Lejdud-nneɣ, 40 ans di ṣṣeḥra, chaque jour yella uɣrum-nsen seg yigenni. Yenna-as, meɛna winna ččan-t, mmuten. Mais wagi ad awen-d-fkeɣ nekkini, ad tidirem. Voilà. Meɛna toujours yettɛawaṣ-asen belli cchada-ines. As-qqaren akk ad d-tcehhideḍ ɣef yiman-ik. Meɛna nekkini ad d-ttcehhideɣ actuellement, u baba icehhed-d yis-i uqbel. Di l'Ancien Testament icehhed-d, teɣram-t. Nekk aql-i ad d-cehhideɣ, ṣafi snat cchahadat, ṣafi ṣeḥḥaɣ. Nihna s-qqar ad d-tcehhideḍ weḥd-k. Or que, toujours, ad tuɣaleḍ à la parole de l'Ancien Testament, icehhed-d baba-s fell-as, netta ad d-ittcehhid physiquement. Aql-i tura lliɣ. Oui. Meɛna akka, voilà, tura nekkini grosso modo, atan amek i tt-id-résumé-ɣ, mmektaɣ-d kan la parole-nni, am akken ad d-tehder teqcict-nni, ṣafi d Sidi Ṛebbi ad d-yawin, ad d-ixtir, wagi ur t-id-ittextiri ara. Atta dɣa di la parole-agi, dagi i tella. Win iɣran la parole yefhem l'Ancien Testament, d tinna ad t-id-yawin ad yeɛqil Lmasiḥ belli d win ɣef i d-ihḍer di l'Ancien Testament. D Ṛebbi i t-id-iwwin. Iwwi-t-id Ṛebbi s la parole-ines. Amen. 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 Alléluia. Wagi ccɣel, wwin-at isem-is, ad tili sselɛa quelque part, quoi, les dépôts. Les dépôts. Yiwen ad d-yexdem akkagi tawriqt, ad tt-id-yexdem sufella n winat ugaṛaj neɣ aynat, d la pub. Yiwen ur d-yettruḥ ara ar sselɛa-nni ad tt-yaɣ, ma ur t-id-tejbid ara la pub-nni. Voilà. Akka c'est plus simple, hein? Oui. Oui. I tura ma yella yiwen ur d-iruḥ ara akka, ur t-id-tejbid ara la pub-nni, c'est parce que yextar ara la pub-nni. Ur tt-iɣar ara, ur tt-ixtar ara, ignore-itt. Ur t-id-tettaṭṭaf ara di lexnaq ad t-id-tawi. Ah oui. Ak Sidi Ṛebbi, win ay imuqlen ar Sidi Ṛebbi, ur tesɛiḍ i t-ijebden, si k-yexḍa Ṛebbi d aya. Oui. Oui. Akka, xaṭer ad tmuqleḍ Ṛebbi, ad tmuqleḍ awal-is, ad tmuqleḍ Lmasiḥ-ines, ad tmuqleḍ d acu i yexdem, ad tmuqleḍ d acu i k-d-yefka, ur tettruḥuḍ ara ɣur-s, ur tettnadiḍ ara fell-as, mačči d Ṛebbi i iɣelṭen. Mačči d netta, c'est sûr. Aṭas i ifehmen belli Sidi Ṛebbi yextar kra, Ils ont compris à l'envers. Sidi Ṛebbi. Ma ur t-id-yejbid ara Ṛebbi, ur tesɛiḍ wa t-id-ijebden. Akka? Akka. C'est vrai, c'est vrai d'un sens, mais il faut bien comprendre le mot. Ça veut pas dire ad iruḥ Rebbi, ad t-yerr d ayen, d arubu, ad t-id-yejbed. Ur t-id-yejbid ara ubrid n Rebbi, ur t-id-yejbid ara lefɛayel n Sidi Rebbi, ur t-id-yejbid ara tezdeg n Sidi Rebbi, amek ara t-id-jebdeḍ? Tzemreḍ ad truḥeḍ ɣer Sidi Rebbi kan akka. C'est normal, d Rebbi ad k-id-ijebden, acimi d, xaṭer iɛǧeb-ak. Bien sûr. Xaṭer tu te reconnais en lui, xaṭer tebɣiḍ, xaṭer twalaḍ yelha. Oui. Ne veut pas dire yeṭṭef-ik-id deg ufettus, yejbed-ik-id, yak keččini ilaq ad tedduḍ, anef-as i wayen ad iruḥ. Non, il n'a pas fait ça. Mais on a compris à l'envers, malheureusement. Voilà, l'exemple n wagi d-nehḍer, Lina, bon, ad nini, même les partis, twalaḍ ad iruḥ yiwen ad ixdem le discours-ines, ma yeɛǧeb-ik le discours-nni, ad tekkiḍ deg uparti-nni. Dernièrement, iruḥ-d yiwen, yettili-yi. Yenna-k ar ɣur-wen i yella wawal-nni, ad s-nefk i win yesɛan, ad s-nekkes i win ur nesɛi ara? Nniɣ-as ar ɣur-neɣ. Ɣur-neɣ. Ihi dayen, a wlidi, rǧu ad k-d-sfehmeɣ. Xaṭi, dayen, isefra, iruḥ. Iruḥ. Oui. Ittusemma tewwiḍ-d awal, ilaq ad t-nekreɣ. Ay tawiḍ nekkini ad skiddbeɣ neɣ mačči dayen. Ihi ar ɣur-neɣ i yella, ma tebɣiḍ ad tfehmeḍ, qqim, ma tebɣiḍ ad truḥeḍ, ruḥ. Yeɛleq-it-id kan akkenni, ṣafi, c'est faux, dayen. En fait, c'est quelqu'un qui est venu donner une question, mais il veut pas de réponse. Acu ara s-txedmeḍ i wayen? Yerwel fell-as, yerwel. D'ailleurs, je vais lui répondre dagi, akkagi, rapidement, kan akka. Imaginons yiwen yesɛa tlata n dderya. Yesɛa iṣurdiyen. Iferq-asen am wakken i d-yenna Lmasiḥ. Akka? Tesɛiḍ iṣurdiyen, tferqeḍ-asen, kul yiwen ad ixdem un projet. Aseggas après, truḥeḍ ad tḥasbeḍ arraw-ik. Akka, yiwen tefkiḍ-as 10 imelyunen, yewwi-d 20, yiwen tefkiḍ-as 5, yewwi-d 10, yiwen tefkiḍ-as 2 imelyunen, yewwi-yak-d 500,000, yenna-yak ad iyi-d-yeggran. Ah, j'arrive pas. D acu ara txedmeḍ? Ad s-tekkseḍ 500,000-nni. Tekkseḍ 500, ad ternuḍ i bu 10, ad netta i d-yessasayen. Ad ternu wayeḍ-nni. Win i d-yessaren, ha-tt-an ad tfehmeḍ normal, s leɛqel normal. Tekkseḍ-as i win akken ur nesɛi ara, terniḍ-as i win akken yesɛan. Keččini beddel. Pourquoi? Parce que tu veux que les affaires n uxxam-ik ad lḥunt bien. Voilà. Ur s-tettakeḍ ara iṣurdiyen i mmi-k-nni yessexṣaren. Mmi-k-nni yessexṣaren, s t-id-tekkseḍ, s nerǧu ciṭuḥ-agi d-yeggran, fiḥel ma tkemmleḍ. Fiḥel ma tkemmleḍ, ih. Dayen, yenna-d akka, dayen. Iruḥ, ad isahel Rebbi. Ṣafi, mačči d abrid, l'essentiel yessukkes-d, yessukkes-d. Donc, llan lɛibad, mačči ḥaǧa, même di tmettant n ddunit. Il vient juste pointer un point akkagi, il cherche pas la réponse. Ad k-d-iḍegger ameslay, mais il cherche, ur yeḥwaǧ ara ad iǧaweb. Tu vois? Donc, lɛibad am widak, il faut pas perdre de temps. Faut pas perdre de temps. Iruḥ-d ad d-ibeggen iman-is, d l'orgueil-nni i t-id-yewwin. Qqim akken d abezziw, claɛeḍ deg-k. Ara d Rebbi yenna deg wawal-is, ur ttaket ara tiwiztin-nwen i yilfan. Ah, oui. Ih. Ruḥeḍ-d ad tawiḍ di lweqt-iw, yernu kečč kan ay hḍer, ruḥ hḍer weḥd-k. Ad isahel Rebbi. Akka? Akka. Amen. Ameẓyan, terniḍ ɣef yinat-agi? Agi n wass-a. Donc, ça commence à partir du verset 12. Jean 8, à partir du verset 12. Donc, dagi tura, Lmasiḥ, il affine sa mission. Ad d-yettbeggin taneɣlaft-is, ccɣel-is, i ugaden, les interlocuteurs, ugaden i t-yesmeḥsisen. Donc, il est en train de discourir, de faire son discours, akken d-yenna Maǧid, ma d-iruḥ yiwen n ccuf uberṭi, ad jmeɛ lɣaci, ad sen-ihder, ad sen-ifk le programme, son programme. Dagi Lmasiḥ kif kif. est en train de discourir, de dire, d'affirmer surtout, d'affirmer sa mission. Acu ɣur d-yusa. Amen. Amen. Donc, win yesɣaden, han ad yefhem, win ad t-id-diffamin, ad t-id-diffamin. Axaṭer toujours akka, ma tesseḍ akka discours akka ad d-yenna Maǧid, parti neɣ n'importe quelle association neɣ acu, llan wigad ay wten lkef, llan wigad ay zeɛfen ad d-ffɣen si la salle-nni. Ad t-regmen syin ad d-ffɣen, acu ad d-iqqar wigi, ad d-iqqar lekdubat, yebɣa ad yawi kan de la barque comme ça, nat. Mais llan waɛḍin, sɛan ttiqa deg winna, sɛan la ttiqa, la confiance. Donc, ddan-d le programme. C'est pareil avec le Masiḥ. Il est en train de confirmer, d'affirmer, yani, sa mission. Moi, je suis la lumière du monde. Nekkini d tafat n ddunit. Je suis la, win ad fehmen, ad tura, imeslayen-agi n Lmasiḥ, mi s-yenna d tafat n ddunit, yernu akka d-yenna Maǧid, ad sen-d-yesɣaray, c'est laṣel n ddunit, c'est la Genèse kulli, c'est l'Ancien Testament. Donc, sɛan lmeɛna, yani, imeslayen-agi sɛan aṭas la symbolique. Donc, sa parole, ameslay n Lmasiḥ d tafat. D tafat. D tin i yettaldin ṛṛuḥ, l'esprit. C'est pas la chair. Donc, acu d-yenna? Ad nruḥ la référence deg winat, di le psaume 22:1. 22:1, tu vois, acu d-yenna? 22. Amek tura? Pardon. Non, 27, pardon, 27. 27. Yenna-k, l'Éternel est ma lumière et mon salut. Donc, dagi s'identifie. Je suis la lumière du monde. Dagi, l'Éternel i d-yenna, d Ṛebbi. C'est nekkini d Ṛebbi, Lmasiḥ. L'Éternel est ma lumière et mon salut. Dagi, Lmasiḥ yeqqar, je suis la lumière du monde. Ad nruḥ ɣer le psaume daɣen, wayeḍ-nni, anga s-yenna daɣen, 119, 105. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Dagi, s-yeqqar Sidi Ṛebbi, keččini, d tafat zdat iḍarren-iw, d tafat deg ubrid-iw. Donc, Lmasiḥ yusa-d, ad s-iqqar d nekk. Je suis la lumière. Kra akk, kra nekk ad d-yenna l'Ancien Testament. Llan daɣen aṭas di l'Ancien Testament, mais Ifariziyen toujours gguman ad fehmen lmeɛna n wawal-agi, yenna-t-id Esaïe, yenna-t-id daɣen di le tabernacle mi ttceɛɛilen la lumière, les lampes-nni akk ttceɛɛilen, lmeṣbaḥat-nni akk. Donc, mi llan deg unezruf daɣen, ugdud n At Isṛayil, amek yeɛni d tafat s times-nni, yeɛni d-iseddayen. Donc, nitni toujours gguman ad fehmen. Yernu dagi, Lmasiḥ, ad ten-yettpropose ara akken ad d-yawi imdanen akka, akka, ad ten-id-yawi ar tafat. De mener les gens vers la lumière. Netta, il affirme, as-iqqar qu'il est la lumière. Et invite les gens à venir à lui. C'est-à-dire, il les invite, c'est tout. Il est, nettpresi ara, yeɛni, ad sen-iḥettem. C'est-à-dire, ad sen-yessefhem bac akken ad d-ruḥen ar tafat. Ad twaliḍ yiwen n tafat, abrid n tafat, c'est à toi de décider. Mačči kečč, mačči ad t-id-yawi s ssyafa. Ata ubrid, ata ubrid lɛali, ata ubrid yelhan. Donc, teqqim ar ɣur-k. Mbeɛd, ad s-qqaren di verset 13, tu rends témoignage à toi-même. Ton témoignage n'est pas vrai. S-qqaren ha tcehdeḍ f yiman-ik, ad s-qqaren ccahada-agi-inek ur tṣeḥḥa ara. Donc, dagi, Ifariziyen ttnadin i wakken imeslayen-is ad ten-rren ḍedd-is, ad ten-utilizin contre lui. I wakken Ayen akka d-iqqar akka, c'est-à-dire, teqqareḍ-t-id weḥd-k. Ulac wi d-icehden fell-ak. Mais netta, acu sen-ikemmel dagi? Yenna-k, mais ils ont sorti ces paroles du contexte de passage. J'ai dit. Donc, nihni ttmuqulen kan les adversaires-agi-ines, les pharisiens, les aspects n ddunit. L'aspect spirituel n ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, sawal n Sidi Ṛebbi, u ttun akk ayen ssnen di l'Ancien Testament. Pourtant, les pharisiens, c'est des scribes, ɣran la parole. Mais ils ont fermé, ils ont fermé le livre, ils ont tourné la page. Ttmuqulen kan amek ad t-regmen, amek ad t-neɛlen. Mbeɛd, verset 14, yenna-as, oui. Yenna-as, d ṣṣeḥ, je me rends témoignage moi-même. Yenna-as, d ṣṣeḥ, ad ttarraɣ cchada s yiman-iw. Yenna-as, meɛna, mais mon témoignage est vrai. Ad meɛna cchada-inu d tidet, d ṣṣeḥ. Car je sais d'où je suis venu, où je vais. Xaṭer ẓriɣ ansi d-usiɣ. Ansi d-usiɣ, tettum. Aniɣer ara ruḥeɣ, aniɣer ara uɣaleɣ. C'est-à-dire, aql-i usiɣ-d wa kan la bonne nouvelle, wa d le message, mais ad uɣaleɣ s amkan-iw, c'est-à-dire, d Ṛebbi, d Baba Ṛebbi i d-iceggɛen, iwakken ad wen-d-ssiwḍeɣ tafat-agi, ad wen-d-ssiwḍeɣ, yernu ḥetta Baba-agi ay yettcehhid yis-i. Win i d-iceggɛen ara yettcehhiden yis-i. Nous sommes deux. Mačči weḥd-i ad ttcehhideɣ. Ugin ad fehmen. Donc, ur nudan ara ḥewsen l'origine, toujours nihni ttnadin kan belli d mmi-s n Yusef, Joseph. Mmi-s n Joseph. Même Joseph, textar kan Joseph. Siqqaren kan d netta, ad sen-d-ihḍer ɣef la menuiserie, ad sen-d-ihḍer ɣef la charpenterie, ad sen-d-ihḍer ɣef amek ttenǧareḍ. Mais ad sen-d-ihḍer des choses spirituelles. Mačči n ddunit. Nihni fehmen ddunit. Lukan lḥaǧa n ddunit, ad sen-d-ihḍer ayen akken d-ilmed ar Joseph. Lanǧar. Amek i yettselḥu aṛabbu, ad sen-isɣar tilesɣar. Mais nihni ugin ad fehmen, ttḥewsen kan, yeɛni, ad sseɣlin deg wayen ad d-iqqar. Parce qu'ils ne croyaient pas qu'il était venu de Dieu et qu'il retournait à lui. Donc, ur fehmen ara belli yusa-d sɣur Ṛebbi, u ad yuɣal ar Ṛebbi s igenwan. D Ṛebbi d-yusan seg igenni, ad yuɣal s amkan-is seg igenni. Amen. Amen. Mbeɛd, le verset 15, 16, yenna-as, moi, je ne juge personne. Siqqar nekkini, ur ttcaraɛeɣ yiwen, ur ttḥasabeɣ yiwen. Et à supposer que je porte un jugement, ce jugement est vrai. Siqqar xas, yeɛni, jujiɣ kra, le jugement-inu, siqqar iṣeḥ. Xas akka siqqar ur ttcaraɛeɣ ḥedd, ur ttḥasabeɣ ḥedd, siqqar ma yella ḥusbeɣ kra, ḥaseb-inu iṣeḥ. Est vrai, car je ne suis pas seul pour juger. Siqqar mačči weḥd-i. D tribunal, ma truḥeḍ ar tribunal, tili lwakil, tili juge, tili l'avocat, siqqar nekkini, safi, mačči weḥd-i. Aql-aɣ di sin i nella. Juge, ɣef ma teẓra. Wala tfehmeḍ annect-agi. C'est-à-dire, ma ruḥen ar Sanhedrin-nni-nsen, tribunal-nni-nsen, les scribes-nni akk ad d-ttamen sya u sya, kul yiwen ad d-ihḍer. Safi, as-qqaren keččini amek akka, weḥd-k, tcehhideḍ, tjujiḍ, kulci. As-yeqqar mačči weḥd-i, yella wi yellan yid-i. Win ad tfehmeḍ. Amen. Ilaka. Amen. Yenna-as, vous ne connaissez ni moi, ni mon père. As-yeqqar ihi, oui. Ur tessinem yiwen, ur tessinem la nekk, aql-i zdat-wen, ad wen-ttbeccireɣ, ad wen-d-fkeɣ, ad wen-ttmudduɣ ttbut. iṣeḥḥan, ameɛna ur tessawḍem ara ad yi-tissinem, ad tanalizim au moins imeslayen-iw. Ni mon père, s-iqqar baba ur tessinem ara. Asen-iqqar dagi, baba mačči d Joseph, d'abord. Yani, ma tettxemmim dagi, baba d Joseph, c'est faux. S-iqqar mon père, c'est le Père céleste. D Ṛebbi. Amen. Amen. Dagi daɣen, c'est-à-dire, confirmé-d di verset-nni, Jean 5, 37, 38, i sen-d-iqqar, nekk ssneɣ baba. Moi, j'ai connu le Père. Ya, ccɣel dagi iɛawed. J'ai connu le Père. Et si qui connaissait le Fils, il connaîtrait le Père. S-iqqar win yessnen, s-iqqar, yeɛni win yessnen mmi-s, ad yissin baba-s. S-iqqar ma tessnem-iyi, tɛeqlem-iyi nekkini, ad tissinem baba-s. Ça fait, s-d-iqqar dagi l'unicité, l'unité entre le Fils et le Père. Et le Père. Yiwen. Yiwen. Wala tfehmem. Truḥ-iyi-d yiwet. Oui. Ti kan akkagi tura kan akka, xaṭer dima asmi ruḥeɣ ar Fransa, uɣaleɣ-d. Donc, aṭas n la jeunesse i d-ilulen, 14 ans, llan akka ǧǧiɣ ɛamayen, 3 snin, uɣalen d irgazen s ičamaren. Donc, quelque part, d aberrani, ssneɣ yiwen. Mais amek i ɛeqleɣ wagi neɣ wagi? Ad muqleɣ le jeune, ad tcabiɣ ar walbeɛḍ, les anciens, imeddukal-iw. Keččini mačči d mmi-s n leflani? Oui. Amek i temcabiḍ ar baba-k? Ttɛeqqileɣ-ten ɛla ḥsab ṣṣifa n baba-tsen, xaṭer baba-tsen. Amen. L'ADN, l'ADN, la ressemblance. La majorité, bon, mais la majorité, tɛeqleḍ wagi d mmi-s n leflani, wagi d mmi-s n leflani. Ɣas ur tessineḍ ara. D tawecbiha. Pourquoi ? Parce que yesɛa les traits n baba-s. Et c'est la même chose, Lmasiḥ, lukan ssinen baba-s, ilaq ad issinen Lmasiḥ. Ad t-ɛeqlen di le discours-nni-ines, di lhedrat-nni-ines. Même ayen ixdem. Yessaweḍ armi s-yenna, yenna-yas wagi, ma ur tuminem ara yis-i, ma ur testeɛrfem ara akk yis-i, amnet axi s lecɣal-agi xeddmeɣ zdat-wen. Hat. Ad d-yerr tafat i uderɣal. Anwa i izemren ad d-iḥyu lmeyyet? Siwa Sidi Ṛebbi. Akken i mazal ɛqil. Voilà. Ouais. Ouais, bien sûr. Ouais. Donc, nihni qqimen kan di l'ignorance-nsen. L'ignorance. Donc, on appelle ça l'ignorance. Ouais. Donc, di ddunit-agi, tella l'ignorance. C'est pour ça d-yenna la parole, nek mon peuple périt faute de connaissance. Agdud-iw yettmettat f lqella n tmusni. S lqella n tmusni, ouais. S lqella n tmusni. Mon peuple périt faute de connaissance. Donc, la faute de connaissance, c'est l'ignorance. Ouais. C'est l'ignorance. Donc, dagi, dans les Jésus, il est sur le verset 20, Jésus dit ces paroles dans le lieu où était le trésor. C'est-à-dire, c'était au temple. Alors qu'il enseignait dans le temple. Yettɣara di le temple, c'est-à-dire deg umkan iqedsen, di lǧameɛ iqedsen. Ils sont dans la présence, ils sont censés ad ṭṭfen la présence de Dieu. Normalement, ttḥussen la présence de Dieu. Ouais. Ttruḥun, anga ttnejmaɛen, anga ttḥemmiden Sidi Ṛebbi, ttɛebbiden Sidi Ṛebbi, ur ṭṭifen ara. Ils sont censés d'avoir ça. Mais nehni, kima ttẓalla, ur ssineɣ ara Ṛebbi. Faut pas le déranger. Mais, et personne ne l'arrêta, parce que son heure n'était pas encore venue. C'est pas dit. Mazal. Axaṭer ula yiwen ur yezmir ad t-yeḥbes, parce que il y a la souveraineté, il y a la puissance de Dieu. D'ailleurs, à la fin, yenna-yak mačči d nutni i yekksen tudert-iw, nekk i tt-yefkan. D'ailleurs, son propre gré, ur zmiren ara d acu ad s-xedmen. Ruḥ, même akkagi, gar lɣaci, ttnadin fell-as akken ad t-nɣen, mi d-yeffeɣ, yesselmad-iten yiwen deg-sen ur yebbuj ara. Oui. Même, Karim, maɛlic, isem-is, amek i s-qqaren, les questions, on a répondu fell-asent. Même la parole-nni, anda c'est la dernière-nni, yenna-as, Père, entre tes mains, je remets mon esprit. Yukan d amdan. Déjà, neqqar, même imdanen, neqqar-it-id ama s teqbaylit, ama s truḥit, s trumit-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, ddem ṛṛuḥ-iw. Prends, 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 awi-t. Mais ur s-teqqareḍ ara ad n-sserseɣ ṛṛuḥ-iw gar ifassen-ik. Parce que t'as pas le droit, ur tezmireḍ ara, ur tesɛiḍ ara aucun droit ad t-tesserseḍ. Mais netta, tellement yesɛa l'autorité i wannect-nni, ṛṛuḥ-is yessers-it gar ifassen n Sidi Ṛebbi. Ad yini s tura d lawan, ṛṛuḥ-iw ad t-sserseɣ gar ifassen-ik. Parce que le fait, yiwen ma yeṭṭef lḥaǧa ad tt-id-déposer quelque part. Ad tt-issers, safi, il y a tendance ad tt-id-iddem après. Après, ad iruḥ ad tt-id-iddem. Safi, ma ad sserseɣ taɣawsa-agi dagi, ass ma ad tt-ḥwiǧeɣ ad d-ruḥeɣ ad tt-ddmeɣ. Mais yiwen, ma yella d tawakksa i s-tettwakkes lḥaǧa-nni, d tawaddma i s-tettwaddem, ur izmir ara ad tt-id-yerr. Voilà, netta yesɛa l'autorité, ṛṛuḥ-nni-ines ad t-yerr, u mbeɛd ad t-id-iddem. Et j'ai l'autorité de donner ma vie et la reprendre. Et la reprendre. Voilà, donc, yenna-t-id. Donc, dagi tura, dagi, dagi, yessebgen-d belli netta, c'est le souverain, c'est le Dieu. En même temps, dagi, mi s-yenna Jésus, Lmasiḥ, dit ces paroles, c'est-à-dire, ixeṭṭeb-d imeslayen-agi, il a fait son discours dans le lieu où il était le trésor. Donc, ils sont censés de comprendre, ils sont pas censés de comprendre que c'est lui le trésor. Ouais. Yella deg umkan i ttrusun lwali, c'est le trésor. Mais là, lui, c'est lui le vrai trésor. Le vrai trésor, ouais. Netta i d le trésor qui s'est offert. Sin ad d-agmen, ad d-awin la bénédiction, ad d-awin lbaraka, ad d-awin ssaɛya. Netta i d ssaɛya n kulci. Nihni ur ssawḍen ara, yeɛni, fehmen annect-nni, ttḥewwisen kan ad t-rẓen, ttḥewwisen kan ad t-jujin, ttḥewwisen kan ad. Voilà, ttnadin ad fehmen. Ttnadin kan. Justement, ayen akk ixeddem mačči d asmeḥsis semḥasen, mais ttmuqulen acu ad d-yini bac akken ad t-rren contre-ines, ad t-sewqan. Mais or que déjà. Isteqsiyen-nsen mačči pour avoir la réponse, c'est pour juger. D'ailleurs, yiwen ubrid, yenna-yasen, ur ken-id-ǧawabeɣ ara. Ur ken-id-ǧawabeɣ ara, ay, lḥut. Oui, bien sûr, parce que yeẓra ul-nsen daxel, yeẓra kawel. Nnan-as, par quelle autorité, Yeḥya, d nnbi neɣ mačči d nnbi? Mcawaren, nnan-as, ma nenna-d d nnbi, ad k-inin acimi ur tuminem ara yis. Ma nenna-d mačči d nnbi, annect-a lɣaci umnen-t akk d nnbi, tura ad ddzen, ad aɣ-neṭlen. Uɣalen-d ɣur-s, nnan-as ur neẓri ara, ini-as ih, ur ẓriɣ ara. Allez. Ur ẓriɣ ara. U nihni, ur ẓrim ara. Ur ẓriɣ ara, ur ken-qqareɣ ara. Parce que yeẓra tiḥiya i sɛan daxel, c'est normal. Nihni acu ten-iɛemren, acu n ṛṛuḥ i ten-iɛemren? Ṛṛuḥ n tismin. Xaṭer usmen seg-s. Ma yella yiwen yesɛa ṛṛuḥ n tismin. Tura ma tesselḥuyeḍ lecɣal n Sidi Ṛebbi. Yettbloki. Leɛmer texdimeḍ lberhan, yusa-d yiwen leɛmer ur t-nessin ara, ur yelli d, c'est un lévite, ur yelli d ayen ara ixeddem lberhanat ara yexdem Ṛebbi. C'est normal ad yili tismin. Mais malheureusement, walant akken c'est quelqu'un qui les dépasse, s-inin si kan i d-tekka teqsiṭ-agi, aql-aɣ newjed neqbel. Dépassiḍ-aɣ, dépassiḍ-aɣ, acimi ad ṭṭfeɣ, Akka. C'est la jalousie, c'est la jalousie. D'ailleurs, même cciṭan, c'est la parole, iwet-it après 40 jours di le désert, c'est la parole i t-iwet, meɛna ur réussi ara. Alors, Acu ad d-nini deg yimdanen? Wala d imdanen, voilà. Ouais. Nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ dagi tura, même di ddunit ass-agi, lweqt-agi i deg nella, di le siècle-agi, c'est-à-dire talsa n ddunit. Donc, amdan, ma yesɛa tismin-agi n diri, tismin-agi yeɛni ṛṛuḥ tismin, il n'évolue pas. Il n'évolue pas. C'est-à-dire, et il s'entête. Il tuɣal entêté, et donc, ulac l'évolution de son esprit, de son intelligence. Yettasma, par exemple, ma yettasma f yiwen, netta ixeddem lḥaǧa à gauche, winna s-yini a wlidi ur ttṛeyyiseḍ ara akken, il faut faire à droite, à cause n tismin-nni d winna-nni yeffeɣ, ssneɣ, ḥerceɣ, ad tt-yeṭṭef kan akken à gauche, il va rien, il va pas avancer. Il va rien faire. Au lieu ad yesteɛref belli atan yella wi t-yifen ad iɛaned, non. Ad d-iḥfeḍ seg-s, ad d-yagem seg-s, ad d-iɣer seg-s. D'ailleurs, c'est pour ça que toujours les humbles, gad yesɛan l'humilité, Ṛebbi yerfed-iten. Mačči, en fait, c'est en quelque sorte, yerfed iman-is s yiman-is. C'est vrai que d Ṛebbi i yerfden, mais ma tesɛiḍ l'humilité, ayen ur tessineḍ ara truḥ ad testeqsiḍ, ayen ur tessineḍ ara truḥ ad t-id-tḥefḍeḍ, ma yella, tu vois, tu cherches, tu es humble, ur tettarraḍ iman-ik ad tzuxxuḍ, tessneḍ neɣ tḥerceḍ neɣ txedmeḍ. Dinna, tu gagnes en expérience, tu gagnes chez les gens, ayen akken i d-ɛeddan lɣaci, balak il a perdu 10 ans, 15 ans, bac ad yissin lḥaǧa. Kečč ad truḥeḍ ad tt-id-tawiḍ avec humilité, ur tettmecčaweḍ ara pendant 15 ans, contraire tesɛiḍ l'avance, mais il faut être humble. Il faut être humble. Voilà. Humble aussi, c'est-à-dire, anga Paul, d acu i tebra tinwagdida, c'est-à-dire, il faut être imitateur. Ouais. Il faut imiter. Imiter le bien. Imiter pour comme les psaumes, il y a l'humilité précède la gloire, mais l'orgueil précède la chute. Voilà, l'orgueil précède. Ok. Ouais. Sidi Ṛebbi, acu k-yenna, yenna-k ma tettwaɛerḍem ɣer tmeɣra, qqimet d ineggura, qqimet à la place n ineggura. D nekk ad ken-irren d imezwura. Mačči d nekkni. Non, yefka-d une sagesse, mačči netta ɣ-yerren d imezwura. C'est une sagesse. Tuɣal d amezwaru, tuɣal d aneggaru, qqim d aneggaru, c'est pas un problème. Mais le vrai problème, iweṣṣa-yaɣ acimi. Axaṭer bac akken arraw-is ur ttneḥcamen ara. Imagine-toi tura ad truḥeḍ ar umkan amezwaru, bab n tmeɣra yesɛa win yettqadar akter, ma yerra-k-id s ukersi ɣer deffir, ad tenneḥcameḍ. Ad tenneḥcameḍ, oui. Mais ma truḥeḍ d aneggaru, ma sqeddmen-ak-d akersi ɣer zdat, d iseɣ. Oui, oui. D iseɣ. D annuz akk, d annuz toujours. Xaṭer tu étais humble, annect-a ma rnan-ak-t-id entre tout le monde, au contraire, c'est un honneur. Ouais. Mais ma yella, pourtant, ad nini llan 30 ikersiyen, yiwen yeqqim d aneggaru, yiwen yeqqim d amezwaru. Amezwaru-nni rran-t-id ar ukersi wis sin yenneḥcam, aneggaru-nni wis 30-nni rran-t-id ar wis 29, d iseɣ fell-as. Muqel zdat. Et pourtant, mazal-it yebɛed ɣef ukersi wis sin. Mi netta yesɛa iseɣ, wayeḍ-nni yenneḥcam. Ha? Awa, les conseils n Sidi Ṛebbi weḥd-sen. Amen. Oui. Voilà. Akka. Icebba-ya, ɣef akka ttwaliɣ d ameẓyan ixaḍ-iten-id verset par verset, ur i d-rnuɣ, yeɛni, nekkini. Par contre, yella yiwen n umuckel, ma yella ur teɛyim ara, ad s-d-nsel 10 dqayeq, ad s-tt-nernu la vidéo-yagi, ad yuqem. Au fait, aṭas i k-yinin tafat, d acu d tafat? Tafat d iṭij. Zeɛma i k-d-ini d iṭij. Tiwali charnellement. Mais iṭij, iṭij, a bu t-ixelqen iṭij, i t-ixelqen tafat. Akka? Donc, nekk d Dda Ɛebdennur uqbel ad yali di CNA, nexdem-d une émission iṭij uqbel tafat. Sliɣ-as tagi, ya. Ouais, nekk xedmeɣ-tt akkagi en 10 minutes, hedreɣ deg-s, s teqbaylit merra, ttusma rétréciɣ-tt, rriɣ-tt 10 dqayeq kan, bac akken ad nefhem d acu d tafat, d acu d iṭij, amek i yella tafat uqbel iṭij, am wawi d tafat n ṣṣeḥ. Di 10 dqayeq-agi ad d-beggneɣ même belli d Lmasiḥ i d tafat. Amen. Akka, donc, je vais la partager, ad s-nsel akk jmiɛ, après, ad neẓẓal, ad nruḥ. Amen. Amen. Voilà. Ha-tt-a, tella deg akkagi. Espérons ad yili ṣṣut lɛali. Ok. Ɣef tedwilt-agi tajdiṭ, anda i d-nettawi imeslayen ɣef Tira Iqedsen, akken ad nissin u ad neḥfeḍ s ubrid lqayen Adlis Iqedsen. Ass-agi, ad wen-d-nehder ɣef wayen yeɛnan iṭij yakk d tafat. Am akken nettwali di snat tseddarin di laṣel n ddunit, taseddart tamezwarut ad awen-d-ɣreɣ, ad awen-tt-id-ɣreɣ deg ixef amenzu, neɣ deg uḥric amenzu, taseddart tis 3. Yenna-yak Illu yenna, ad tili tafat, dɣa tella tafat. Taseddart tis snat, tis 14, toujours deg ixef amenzu, neɣ deg uḥric amenzu n udlis Laṣel n ddunit. Illu yenna, ad d-tilint teftilin di littɛa n igenni, ad ferqen gar wass akked yiḍ, ad ilint d limarat n lewqat, n wussan akked iseggasen. Am akken nettwali di snat tseddarin-agi, d akken tafat tettwaxleq uqbel iṭij, uqbel aggur. Tura, nekni s yimdanen, neǧɛel tafat tekka-d ɣur yiṭij, meɛna tafat n tidet tettwaxleq uqbel, neɣ ma nezmer ad d-nini tella di tazwara. Axaṭer tafat, mi ara nruḥ mbeɛd deg Wedlis Iqedsen, ad naf belli Sidi Ṛebbi cwiya cwiya iteddu, yeskanay-aɣ-d d acu i d tafat. U tafat-agi i iceɛlen abrid zdat yemdanen, d Ṛebbi s timmad-is. Alléluia. Meɛna, yettawi-yaɣ-t-id yiwet yiwet tseddart, cwiya cwiya, i wakken yiwwas ad nefhem d acu i d tafat, d acu i d iṭij. Tura ma yella ma tebɣam ad nefk kan akka amedya, am akken ad nefhem, ɛla ḥsab lqaɛa, ad neddem iṭij-agi d tafat. Ad nuɣal ar wayen d-ixleq lɛebd, yeɛni llamba neɣ lkuran. Ad naf llamba tettceɛceɛ tafat. Deg yiḍ, tella tafat, nwala. Meɛna ur nwala ara am akken i nwala s yiṭij. Iṭij ixdem-it Ṛebbi, nekni nexdem-d llamba. Akkenni tafat-agi i yella lxilaf gar yiṭij akked tafat yellan di tazwara, neɣ tafat yexleq Sidi Ṛebbi deg wass amezwaru. Ihi d ayen yellan gar yiṭij d tafat-nni, gar llamba d yiṭij i yellan gar yiṭij d tafat-nni. Tura ad d-nnadi di Tira Iqedsen d acu i d tafat. Ma nruḥ ar wedlis n Yuḥenna, ixef amenzu, taseddart tis 5, ad naf yura wakka: Tafat tettfeǧǧiǧ di ṭṭlam, meɛna ṭṭlam ur tt-iqbil ara. Ad nuɣal ad nqerreb akkenni ar yixef wis 8, taseddart tis 12, yenna-yak Sidna Ɛisa ihedder i lɣaci, yenna-yasen, d acu i sen-yenna? D nekk i d tafat n ddunit. Win ara yi-tebɛen ur iteddu ara di ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat n tudert. Dagi, han iberreḥ-it-id, yenna-t-id, ɛinani. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yenna-ak d nekk i d tafat n ddunit. Llant tseddarin nniḍen anda d-ittbeggin belli d netta i d tafat, meɛna nekkini jebreɣ-awen-d kan akka tlata tseddarin anda d-tban tafat-is ɣef yemdanen, d wanda tt-id-ibeggen belli tafat-is teɛwḍa merra tafat n yiṭij neɣ n wayen nniḍen. Atan ihi tlata tseddarin nniḍen ad wen-t-id-rnuɣ. Yiwet deg udlis n Tuffɣa, l'Exode. Alors, ixef wis 34 neɣ aḥric wis 34, taseddart tis 35. Ad naf At Isṛayil ttwalin udem n Musa yettfeǧǧiǧ. Musa yettarra leḥǧab i wudem-is alamma d lweqt ideg ara iruḥ ɣer Sidi Ṛebbi i wakken ad s-ihder, ad s-d-ihder. Acimi d-wwiɣ taseddart-agi? Taseddart-agi, ma tmuqlem deg udlis-nni, ad tafem belli Musa ur yettfeǧǧiǧ ara wudem-is uqbel ad yissin Sidi Ṛebbi, uqbel ad yaf, yeɛni, lɛinṣer-agi n tafat. Meɛna asmi ihedder netta Sidi Ṛebbi, asmi t-id-iceggeɛ Sidi Ṛebbi, asmi yufa Sidi Ṛebbi, tafat-nni n Sidi Ṛebbi, tafat n Lmasiḥ-nni i s-d-iheddren, neɣ n Sidi Ṛebbi ma tebɣam, tenṭeḍ-d ɣer ɣur-s, armi mi ara d-iṣubb deg udrar, ihder-d netta Sidi Ṛebbi, tettfeǧǧiǧ tafat deg wudem-is. Uɣalen agdud n wat Isṛayil ttaggaden Musa, daymi i yettarra leḥǧab ɣef wudem-is, akken ur ten-iqerreḥ ara deg wallen-nsen, yernu ur t-ttaggaden ara. Tella yixef nniḍen neɣ taseddart nniḍen deg yixef wis 26 di Lecɣal, di Lɛehd Ajdid. Tagi d asmi Bulus i iteddu ar Damas neɣ ar Dimecq akken ad iqehher imasiḥiyen. Dɣa iḍher-as-d ugellid ameqqran, iḍher-as-d Lmasiḥ deg ubrid. Acu i teqqar? Yenna-yak taswiɛt kan di ttnaṣfa n wass, ay agellid, walaɣ deg ubrid yiwet n tafat, wagi d Bulus i d-iḥekkun, i d-yekkan seg igenni, tettfeǧǧiǧ akter n yiṭij, tezzi-yi-d i nekk akked wid yellan yid-i. Dagi nwala d akkenni di ttnaṣfa n wass, yeɛni melmi nessen abrid neẓra-t, c'est un désert, d ṣṣeḥra. Dɣa ṣṣeḥra, afeǧǧeǧ n yiṭij di ṣṣeḥra akter n wanda nniḍen. Xaṭer ṛṛmel-nni awraɣ yettkemmil i tafat, meɛna netta iwala tafat tfeǧǧeǧ akter. U dinna, ma tebɣam ad teɣrem tiseddarin-agi, umbeɛd yedderɣel s tafat-nni, xaṭer ur s-yezmir ara, yerna yenṭeq-d ɣur-s ṣṣut, yenna-yas: "A Bulus, a Bulus, ayɣer d ay-tettqehhireḍ?" Yettusemma d Lmasiḥ i d-ibeggnen iman-is ar ɣur-s. Aṭas n watmaten akkagi i d-iḥekkun akka tagwa-nsen, anda Lmasiḥ iruḥ-d, walan-t yecceɛceɛ tafat. Ad wen-d-rnuɣ taseddart nniḍen, tagi d taseddart i d-yekteb Yuḥenna deg udlis Uweḥḥi. Tagi d tamdint n Urcalim tajdiṭ, tin ad d-yefk Sidi Ṛebbi, tin ad nini, nezmer ad nini tin n lǧennet, anda ay yili bab n tafat yid-neɣ. D acu i d-yenna? Yenna-k tamdint-agi di tseddart tis 23, deg yixef wis 21, neɣ aḥric wis 21. Yenna-d tamdint-agi ur teḥwaǧ ara iṭij, ur teḥwaǧ ara aggur i wakken ad s-d-tefk tafat, axaṭer tamannagt n Sidi Ṛebbi i tt-yettnewwiren, yerna d izimer i d lmeṣbeḥ-ines. Amin. Ihi, am akka tettwalim, ar taggara ur neḥwaǧ ara iṭij, ur neḥwaǧ ara aggur, meɛna neḥwaǧ Sidi Ṛebbi, axaṭer Sidi Ṛebbi ara ifeǧǧen merra ddeɛwa, d netta ara ifeǧǧen, d tafat n tidet. U yerna Lmasiḥ daɣen, Mačči kan akka i ɣ-d-yenna, yenna kunwi d tafat n ddunit. Ayɣer kunwi d tafat n ddunit? Axaṭer tazwara d arraw-is yettusemma, imi netta d tafat, nekkni ilaq ad nili d tafat. Akka, tis snat, nekkni d tafat n ddunit, ayɣer? Xaṭer nekkni ibeggen-aɣ-d tidet n unamek n ddunit, u sani tetteddu. Ɣef wayagi neẓra anda nteddu. Illa yiwen yettwali, ceɛlent wallen-is, meɛna ur yeẓri ara anda iteddu. Yettusemma atan ara iteddu di ṭṭlam. Tafat n Sidi Ṛebbi d tin d-ittwerrin abrid, mebla tafat-agi i nettwali akkagi. Amin. Amin. Akka i d-newweḍ ar taggara n tedwilt-agi n wass-agi, ǧǧiɣ-ken. Amin. Amin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Telha quand même, telha l'émission. Amin. Bien sûr. Yernu s ttawil kan. Ad k-ibarek Ṛebbi ula d keččini. Ad k-ibarek a xuya Karim. Ad s-neḍleb i Malika ass-agi ad d-tfak s tẓallit. Amin. Tura d-as. Ṣaḥit a Karim. Bonjour. Ad ak-heddiɣ. Ad tgerrez, acu kan tagi tferqeḍ akka? Aha tura ẓẓalleɣ-d ad nfak. Yerbeḥ. Amin. A Baba Ṛebbi ɛziz, nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik a Baba Ṛebbi f lweqt-agi i d-nesɛedda a Baba Ṛebbi f leqraya n wawal-ik. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɣef wayen i ɣ-d-yewwi gma-tneɣ Karim. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɣef wayen akk i d-nesla a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Baba Ṛebbi nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik imi kečč i iqeddcen, kečč i ixeddmen a Baba Ṛebbi di yal yiwen. Baba Ṛebbi ɛzizen, ittubarek yisem-ik, ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ di mkul taswiɛt, di mkul lweqt a Baba Ṛebbi. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɣef wayen akk i txeddmeḍ, ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɣef wawal-ik, ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɛzizen, imi kečč a Baba Ṛebbi i iqeddcen a Baba Ṛebbi ɛzizen, ṣaḥit a Sidi Ṛebbi ɣef kullec a Yasuɛ Lmasiḥ. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik a Baba Ṛebbi ɛzizen ɣef wawal-ik a Baba Ṛebbi izeddigen, i ifazen a Baba Ṛebbi ɛzizen, i treṣṣaḍ deg wulawen-nneɣ a Yasuɛ Lmasiḥ. Tanemmirt-ik a Baba Ṛebbi ɛzizen ɣef wigad akk a Baba Ṛebbi i iḥeḍren di lewqat-agi a Baba Ṛebbi, d wid i d-islan a Baba Ṛebbi ɛzizen, d wid ad tt-iwalin umbeɛd a Baba Ṛebbi l'émission-agi. Sidi Ṛebbi barek yal yiwen a Baba Ṛebbi ḥnin, tbarkeḍ akk yal tawacult a Baba Ṛebbi, deg yisem-ik imqeddes Yasuɛ a Baba Ṛebbi. Amin. Amin. Alléluia. Amin. Allez, ad ken-ibarek Ṛebbi. Allez, bonsoir. Ṣaḥit, Ṛebbi ad ken-ibarek. Bye bye. Iḍelli nettu bac ad wen-d-iniɣ, ad s-iniɣ joyeux anniversaire à Ɛmer. Ah.